يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء المرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفيين والمحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها إلى أرواح جميع مشايخنا معلمين وأستاذنا ومدرسين جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا سمعنا المدني وشيخ محمد الرشاد بن عبد الله كلابين البنجري وشيخ عبدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البندري وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد الشرواني عبد المبين البنجري سمن ولي البنجري شهداني عارف البنجري سمن جليل البنجري وشيخ محمد ساني البنجري وشيخ ترميج سالم حافظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ اسماعيل البنجري وشيخ محمد ترميج سالم حافظ البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري جميع شيخنا ولا نية صالحة بنية القبول شهد الله لنا لهم الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa talabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Masih di akhir bab mengenai salat lah. Syahdan diketahui daripada perkataan yang telah terdahulu pada masalah hilang mani' dan daripada masalah misal yang tersebut itu bahwasanya tempat wajib sembahyang yang dahulunya di sini dengan syarat yang tersebut itu jika adanya mani' di dalam waktunya. Adapun jika tiada ada atasnya mani' dalam waktu itu dan diperbuatnya akan sembahyang yang di dalam waktu itu tiadalah wajib atasnya mengqadha dia, karena bahwasanya telah diperbuatnya akan dia di dalam ketika sunyi ia daripada mani'-nya. Dan jika umpamanya tiada diperbuatnya akan dia karena uzur atau lainnya, wajib atasnya mengqadha dia atas itlaq, sama ada fatut ia dijamakkan sertanya atau tiada, dan sama ada diperoleh daripada masa qadar yang meluluskan dia atau tiadanya. Ini masih mengenai lah sembahyang. Nah,
Masuk lagi di dalam paslun pada menyatakan azan dan iqamah. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Di halaman 167 kitab Sabilal Muhtadin. Fasal pada menyatakan azan dan iqamat, artinya bang dan iqamat. Bermula arti azan pada logat yaitu namanya i'lam, artinya memberitahu akan suatu. Nah, memberitahu akan suatu. Sama ada ia waktu sembahyang atau lainnya. Seperti firman Allah Ta'ala, wa azanum minallahi wa rasulih. Wa azanun, lah, memberitahu daripada Allah Ta'ala dan pesuruhnya. Nah, ini arti azan. Nah, i'lam, nah, memberitahu waktu, nah, sembahyang tiba. Dan arti pada syarah, nah, zikrun makhsus ya'lamu bihi waqta lis-salatil mafruḍah. Nah, artinya zikir nang ditentukan, nang diketahui dengan dia waktu sembahyang fardu. Nah, itu menurut istilah, lah, menurut syara. Zikrun makhsus, nah, ya'lamu bihi, nah, waktu lis-salah al-mafruḍah. Dan arti iqamat pada logat, pada bahasa itu mendirikan. Dan artinya pada syara zikrun makhsus ya'ti bayan. Nah, zikir nang ditentukan nang lagi akan datang kenyataannya. Dan dinamai zikir itu dengan iqamat karena bahwasanya ia mendirikan kepada sembahyang. Nah, bermula asal pada bang atau azan dan iqamat dahulu daripada ijma' firman Allah Ta'ala. Kenapa harus azan dahulu? Nah, hanya iqamat. Nah, ini daripada ijma' firman Allah Ta'ala, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Apabila diazankan, nah, dibangkan karena sembahyang pada hari Jumat, maka pergilah kamu kepada zikrullah, yakni sembahyang. Idza nudiya lis-salah, nah, diseru. Nah, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza haradatis shalah falyu'zin lakum ahadukum. Apabila hadir waktu sembahyang, maka hendaklah azan bagi kamu seorang daripada kamu. Telah meriwayatkan akan dia oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Idza haradatis shalah, nah, disuruh sama ajan deh. Dan tersebut di dalam hadis Abi Dawud dengan isnad nang sahih daripada Abdullah anak Zaid anak Ab, nah, bahwasanya ia berkata tatkala menyuruhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan apa? Dengan nakus, daripada berbuat ia supaya dipalu ia akan dia karena menghimpunkan manusia kepada sembahyang. Nah, nakus nih, nah, diulah supaya dipukul. Nah, supaya menghimpunkan manusia kepada sembahyang. Tiba-tiba tidurlah jasidin aku,
maka berkeliling denganku padahal aku di dalam tidur seorang nang menanggung akan aku tadi pada tangannya. Maka kataku, hai hamba Allah, engkau jualkah akan nakus itu? Maka katanya, apa engkau perbuat dengan dia? Maka kataku, aku seru dengan dia akan manusia kepada sembahyang. Maka katanya, kutunjukilah akan dikau akan barang nang terlebih baik daripada nakus ini. Di alat palu ujar bahasa kita. Maka kataku, tunjuki olehmu akan dia bagiku. Maka katanya, engkau kata Allahu Akbar, Allahu Akbar hingga akhir kalimat bang tadi. Kemudian maka tidurlah daripada aku dengan tiada jauh. Nah, kemudian maka berkata pula ia bagiku, dan engkau kata apabila engkau dirikan akan sembahyang Allahu Akbar, Allahu Akbar hingga akhir kalimat iqamat. Maka tatkala berpagi-pagi aku datanglah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuhabarakan akan dia dengan barang nang kulihat di dalam mimpiku tadi mujasidin. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ialah mimpi nang sebenarnya. Insya Allah ta'ala berdirilah engkau serta Bilal. Maka jatuhkan olehmu atasnya barang yang engkau lihat di dalam mimpimu itu, karena bahwasanya ia terlebih lanjut suaranya daripadamu. Maka bersegeralah aku menjatuhkan dia atasnya. Maka banglah Bilal dengan dia. Maka mendengarlah akan nang demikian itu Umar bin Khattab, padahal ia di dalam rumahnya. Maka keluar ia dari rumahnya Umar bin Khattab tadi, mahila ia akan selendangnya dan mendapatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahnya. Ya Rasulullah, demi Tuhan yang menyuruhkan ia akan Tuhan hamba dengan sebenarnya. Ya Rasulullah, telah hamba lihat di dalam mimpi hamba seumpama barang yang telah dilihatnya akan dia oleh Abdullah anak Zaid. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bagi Allah Ta'ala juga segala puji-pujian atas nikmat ini dan lainnya. Ya Sayyidina Umar memimpi juga Sidin lah. Ayo minuman dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Makani wadenya. Soal pulang. Jika ditanya orang bahwasanya sunat azan dan qamat itu satu hukum daripada segala hukum syara', maka yaitu tiada sabit ia melainkan dengan wahyu, tiada dengan mimpi. Maka betapa kiranya disandarkan sunnah azan dan iqamat dengan penglihat dan mimpi Abdullah anak Zaid dan mimpi Sayyidina Umar. Mun ada nang betakun nih ujar Datuk Kelampayan si Muhammad Arsyad Al-Banjari, kenapa mimpi aja bisa disandarakan menjadi sunnah? Nah, sunnah azan, sunat qamat, dengan penglihat dan mimpi Abdullah aja anak si Zaid tadi, tahun mimpi Umar bin Khattab aja. Kenapa? Maka kan hukum itu sabit tetap melainkan dengan wahyu. Anak wahyu seikungan ada juga di sini. Mana wahyu? Mana wahyu? Nah ya duduk conggongan. Kawali jadi isbatakan. Menjadi hukum deh. Maka semua hukum yang diisbatakan, yang ditetapkan itu melalui wahyu. Kita ada juga bisa wahyu di sini.
Poe bakar aja nang ada wahyu leh. Bujuin deh ada wahyu. Kenapa masalah mimpi aja bisa disandarkan sunnah azan dan qamat dengan penglihat dan mimpinya Abdullah anak Zaid, mimpinya Umar bin Khattab aja? Jawab ujar itu kelampayan. Apa jawabnya? Bahwasanya tiada dipersandarkan kepada azan dan qamat itu mimpi, hanya saja telah muwafakat akan dia turun wahyu atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beserta atau tadahulu wahyu atasnya. Tadahulu wahyu hanya mimpi. Hanya saja telah muwafakat akan dia turun wahyu atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan beserta atau tadahulu wahyu atasnya, karena riwayat Abi Daud dan lainnya bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi Sayyidina Umar, menghabarkan ia akan dia dengan penglihatnya di dalam mimpinya. Nah, demikianlah sabdanya. Nah, telah mendahului akan dikau dengan dia wahyu, maka hukum itu sabit ia dengan wahyu, tiada dengan mimpi. Nah itu paham leh. Nah wahyu berdahulu datang lawan Nabi, itu hanya mimpi Sayyidina Umar, hanya mimpi Abdullah anaknya si Zaid tadi. Nah jar Nabi kan sabaqaka bihal wahyu, nah telah mendahului akan dikau dengan wahyu, maka hukum itu sabit dengan wahyu, kada dengan mimpi, karena Nabi madahkan sabaqak. Nah sabaqaka itulah mendahului kam. Nah kam ini bahabar kayak ini sudah mendahului lawan ikam wahyu, sudah Allah mewahyuakan itu tah. Dan saya telah meriwayatkan Al-Barazi akan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan Allah akan dia azan dan didengarnya akan dia dengan musyahadah pada malam Mi'raj di atas 7 patala langit. Nah, jadi Nabi didengarkan azan tuh dikatikan Nabi dimi'ratkan ka langit. Kemudian maka mendahulukan akan dia Jibril jadi imam sembahyang, maka mengikatlah dengan dia segala mereka isi langit, dan ada serta mereka itu Nabi Adam, Nabi Nuh alaihi salam, alaihim afdhalus salah wassalam. Maka menjampurnakan Allah Ta'ala baginya akan kemuliaannya atas segala isi langit dan bumi sallallahu alaihi wasallam. Dan keluar dengan kata kita nang diketahui dengan dia waktu sembahyang, yaitu bang atau azan nang disunatkan ia karena lain daripada sembahyang, maka yaitu atas beberapa bagi dan setengah daripadanya, bahwasanya disunatkan azan atau bang. Azan itu bagi orang nang akan akan dikatujui toh di percintaan, bahwa menyuruhkan ia akan seorang azan pada telinganya. Jadi nanti dikatujuinya juga nanti disuruh akan seorang tu azan, karena bahwasanya bang itu menghilangkan akan percintaan seperti yang tersebut di dalam hadis nang marfu, seperti yang telah diriwayatkan akan dia oleh Imam Dailami daripada Sayyidina Ali. Dan diriwayatkan pula hadis, barang siapa jahat perangainya daripada manusia, jahat perangainya dari binatang, maka bahwasanya hendaklah diazankan pada telinganya. Tuh misalnya manusia toh
jahat perangainya dari manusia nih, atau perangai binatang tadi jahat juga ajanakan di telinganya. Bina kasurupan tulah macam-macamnya udah ajanakan Allahu Akbar nih nah. Binatang pina liar ajanakan, nah manusia pina liar ajanakan itu nah. Odanya bayi aja bang nang diajanakan, nah diajanakan pina liar teh. Di mana diajanakan? Di telinganya. Dan disunatakan pula azan pada telinga orang nang kemasukan setan. Orang tuh kemasukan setan bena nang lain kemasukan jinit. Kemasukan jinit nih tuh cinik inya. Beliulan nih kemajanakan kemasukan lempok. Jar. Ajanakan itu ada. Dan sunat pulang diajanakan di lawan orang nang kemasukan setan dimilih sunat pulang diajanakan di telinga orang nang sangat marah mie. Bisa sarik di telinganya. Allahu Akbar senempiling sakoli meh. Nah nyakade yakin tuh mau bisa menghantam gue yakin. Allahu Akbar orang bisa sarik nih mama udah ajanakan. Ada kalau manusia lebih hamuk ajanakan. Nah, nang sangat marah tadi orangnya. Iyalah. Nah jadi manusia nang pina liar tadi ajanakan, binatang nang pina liar ajanakan, orang nang kemasukan setan ajanakan, orang nang sangat marah ajanakan. Bila bini itu bina bermamai aja medan merubah mau Allahu Akbar nah. Kalau perlu naik dulu ke masjid nah bemik sama sekali nah. Tak kajut paman jamri ujas hanyar aja isa. Maka ada pulang nang ajan kayaknya di bamai bini di rumah mencapil ke masjid bama ajan. Nah itu tah nah ya ada ingat lah nang liar manusia nang pina liar diajanakan, binatang nang pina liar ajanakan di telinganya, kemasukan setan ajanakan di telinganya, karasukan jin ajanakan di telinganya. Nah orang nang bersangatan marah ajanakan juga. Karena al-ghadab minas setan, marah itu dari setan. Idza ghadiba ahadukum, maka ujar Nabi apabila marah di antara salah satu kalian falyatawadda, bawa baudu. Nah mun yang marah tadi kau baudu kau menyudahi leh gitu telah. Nah munnya anu pang iya diajanakan tadi, diajanakan diajanakan. Dan disunatakan pula ia tatkala kebakaran nah hantu api ada kebakaran ajan jangan berarti lanjang itu salah nih siapa bolah patua becawatan sidin ban seorang jadi iblisnya nenek, seorang jadi hantu apinya. Nah bila inya kebakaran tuh nah ajanakan nah benar. Dan tatkala bersambit-sambit tentara perangnya, nah artinya sudah nih berhadapan musuh tentara perang, dan sunat azan bagi orang nah nang hendak Musa
musafir di belakang orang nang musafir ajan lawan kamat ini orang hendak musafir nah ajan akan apalagi musafir nang jauh, musafir nang dalam rangkaian ibadah. Makanya kita ajan orang tolak haji itulah, orang tolak umrah tuh diajanakan. Nah karena ini perjalanan ibadah ajanakan kamatakan, tapi di belakangnya jangan di mukanya. Iya mun di mukanya nang di belakang nah di belakang sidin anak-anak kalau pang imi kena anak majanakan guru kan ya bisa imi subuh pang guru nih insyaallah lah minta halal minta ridha guru. Kemungkinan Jumat Dudi itu bila memang ditakdirkan Allah lah, takdir Allah dikuasakan, dimampuakan, dimudahkan oleh Allah, insyaallah guru subuh Senin jam 4 tuh aja check in di mana di Bandara Samsudin, jam 6 berangkat ke Surabaya, di Senin itu langsung ke Mekah itu nah jadi subuh pang miehan itu sambat guring dulu ikam melek jadi tiba-tiba hilang aja kena guru tuh lah cuma guru bapada berdahulu lah mungkin kajian nalakian Jumat Dudi malam Jumat depan itu libur, kajian bebinian pun hari Jumatnya libur dulu lah. Nah kemungkinan 12 hari pang jadwalnya itu tuh untuk melihat tuh nah. Jadi kalau misalnya Senin berangkat, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, nah ada tanggal apa ya lah. Nah, insyaallah dah mudahan binya kada datang dia cuma Dudi berarti tak 13 hari tok. Nah cuma jadwalnya tuh 12 hari 12 hari perjalanannya tuh 2 hari hitungannya tuh. Nah Makkah Madinahnya 5 hari aja yang khusus ini aja. Nah guru membawa mama karena mama guru nah minta kawani guru itu dan Sidin meminta mengawani jangan sorangan sarumahan je Sidin ayo guru napa pang nah nangaran bisi jimat saya buting-butingannya lagi bisi jimat bisi mama sorangan aja lagi mintuha ulun sudah kedua-duanya kembali kepada Allah, abah sudah kembali juga sisa jimat sebuting lagi. Nah jimat ngarannya orang tua nih jimat kita. Nah maka sayangi, cintai. Nah Sidin tampulu Sidin ada. Nah karena Sidin yang meminta ya sami'na wa ata'na. Karena Sidin sangka itu guru kada dapat takdir Allah teh. Nah Sidin kada menyangkali anunya pang lah janji Tuhan kada. Cuma hati Sidin tuh sebagai seorang ibu ketika anaknya yang sudah siap nah untuk melakukan ibadah nang wajib ternyata nah ada kendala dan sehingga tidak terlaksana. Maka Sidin meminta ujar Sidin supaya ikam padahal guru kan keras termasuk orang nang senantiasa mengatakan jangan berumrah sebelum anda lah beribadah haji, jangan berumrah sebelum anda menyetor dulu nang wajib lah. Artinya ada niat dulu anda nang wajib tadi didepak sebagai jatah kursi kita untuk melakukan ibadah haji. Andak dulu nih itu bila sudah berandak nih itu maka sebagian ulama ada yang membolehkan setelah itu berumrah. Nah kedua faktor umur. Nah misalnya faktor umur sudah 50 atau lebih atau 60 sudah mun mbak andak nih kalau umurnya pulang Sidin kada sampai duitnya naya-naya aja ayo aja nitu berumrah. Nah itu ada pengecualian istisnanya ngarannya lah pembolehannya. Memang kan Nabi itu berumrah 4 kali. Nah
4 kali. Sekali bergabung dengan haji wada. Haji wada itu bahasa kita haji papisahan. Jadi Nabi itu seumur hidup sekali aja berhaji. Nah, tapi beberapa kali umrah. Ini khilafiyah para ulama mengenai umrah ini ya. Nah, jadi bagi kita yang jauh di tanah air ini hendak ke sana, nah itu dibolehkan, namun dengan catatan jangan mengutamakan yang nomor 2 mengabaikan nomor 1. Bagaimanapun umrah itu disebut haji kecil, tidak akan bisa menutupi haji besar. Walaupun 100-200 kali berumrah kadakawa menyamai nangaran ibadah haji. Nah, maka bahaji itu dulu yang lebih diutamakan karena faktor umur tadilah daftar tunggu nang begitu lama. Sekarang ujar Sidin duitnya ini aja dipalakan yo umur 60 sudah jidin aku bawa umrah aja. Nah, 4 ulama nang membolehkan di sini. Tapi menang anu umur 17 20 salawi beda lawan ikam di bawah orang. Mau ikam di bawah orang jangan kan. Nah, umur 3 tahun kayak ikam di bawah orang. Nah, mau di bawah orang. Di bawah orang. Mau di bawah orang tuh cara aja. Nah, supaya jangan ibadah kita itu motivasinya nafsu, tapi semata-mata menuntut ridha Allah. Jangan nafsu nang gemuruh pengen, jangan. Nah, karena ulun berjanji dan mensetujui permohonan orang tua untuk mengawani Sidin, kan mesti bermahram Sidin. Nah, maka mahramnya adalah anak kandung, mantu Sidin, cucu Sidin. Ayo juga lah, bismillah. Dan keinginannya pun ini mendadak sebenarnya, mungkin ya 10 hari nang silam. Nah, guru ketemu dengan Ustadz Mugi Fadlullah. Jadi ujar guru, Ustadz Mugi, adakah keberangkatan ikam di bulan ini? Bulan ini bukan bulan 12, bukan bulan Januari, makin jam guru nang ini aja. Nah, karena mengingat dan menimbang kondisi kesehatan orang tua guru nang kadang-kadang bisa berubah-ubah, bisa sakit, bisa sehat, banyak sakitnya pada sehatnya. Nah, karena faktor umur tadi, maka pertimbangan kami suami istri dengan anak-anak nenek ini dibawa di bulan ini juga, mumpung Sidin sehat bugar gitu. Nah, karena setelah pernikahan anak guru semalam, Sidin garingnya setengah bulan. Nah, sempat dibawa ke rumah sakit, sempat pengidap di rumah, nggak ada ulang tuha. Nah, ini mulai sehat Sidin, sehat. Nah, ini kesempatan nih kan. Kalau mahadang kena bulan 12 kada tantu, mahadang bulan Januari maginnya. Lalu alhamdulillah ujar Ustadz Mugi ada guru nya sebagaimana Ustadz Mugi pernah berkeinginan juga hendak membawa guru toh dengan cuma-cuma. Ayo aja guru. Jadi guru bahasanya itu nang membawa guru ini Ustadz Mugi. Nah, tapi umah guru itu guru nang mengawani gitu. Nah, nang membawa nih Ustadz Mugi. Jadi satu wadah aja. Jadi nang orang nah hendak tulak nang kayak ini ya boleh diajanakan, sunnah diajanakan. Nah, apalagi zaman abah mama guru tuh kan tahun 90 berangkat. Itu makin karena bahari itu 40 hari lebih. Nah, parak 60 hari. Nah, arwah abah lawan mama tuh. Nah, bahaji bahari. Nah, itu arwah kai maginnya. Arwah kai itu 10 bulan dalam perjalanan kuitan abah. Ba-4 Sidin tulak di kampung tuh ba-4 aja tulak. Lakian barataan nang bini kan dawani 4. Nah, 8 bulan di perjalanan, 10 bulan nang Makkah Madinah tuh 2 bulan. Nah, ba-4 tulak, 2 nang mati di jalan. Kai guru hidup alhamdulillah. Malam Tuan Guru Haji Zakaria. Bo ngabar itu Sidin. Tangis nih landang tuh bang.
Nah tangis tuh landang tuh bang, biasanya tak pisah orang nah anak melakukan ibadah haji ini perkara hidup mati. Nah ya tadi empat tuh lah, berdua mati, dua nang hidup. Nah, kadeta biasa ujar arwah kaimun, kadeta biasa lo haji sidin di kita di benua ini panas anuanya di sana ji sidin kada ada motor bunta aja arwah itu jam bunta. Jinya binya panas jijin unta disuruh dilokupakannya menyiwa juga kan. Nah banaong dihiga unta itu nah di situ jijin lang banyak gerang bangalan tuh jijin. Kondisi cuaca panas di sini di sana kan lain. Kita di sini mah herbahumaan aja nang menggelentang satu mata aja juga hanop main di situ jijin. Cuma memang ditakdirkan arwah kai kada meninggal di Mekah. Nah sidin meninggal di Banua di tanah air juga, tapi kawan sidin di perjalanan nah meninggalnya tahan. Jadi nang kakak ini nih diajanakan, atau misalnya di sini kan hanya di ketika kebakaran tadilah, nah bersempit-sempit tentara perangnya dan azan dan qamat di belakang orang nang musafir. Disunatakan pula azan atau bang apabila sangat keras kejahatan sekalian jin. Ini jin nih mah haur-haur sakampungan nih banyak bener 2, 4, 5 ikung nang kebantai. Nah apa-apainya kah geringan orang. Nah ini keras kejahatan sekalian jin nih. Nah karena bahwasanya azan itu menolakakan ia akan kejahatan mereka itu, karena bahwasanya syaitan itu apabila menangari ia akan azan berpaling ia dan lari. Ini syaitan nih bila mendengar azan bukahan ninya selama suara azan itu tadengar. Ayo nyungun tahu nangka ini kadahakan tupang mik nang bahalus guna-gana tupang mik guna-gana miknya banyak minyak ajan tuh bukan setan. Nah cakanya kita melihat dilihatakan tuh bagi mata kita ini ketika azan dikumandangkan kayak pabukah lajunya setan itu tah. Nah kira-kira ada nang memasang mic nang ratusan biji sebiji tihang 100 bijinya micnya corong. Nah saking hendak terbirit-birit setan buka mendengar azan. Jadi pilihnya rumah azanakan, bila panas rumah azanakan, bila nang karasukan azanakan. Asal jangan kajinitan aja tadi lawan kalimpokan. Kajinitan kalimpokan tuh lain sitan itu tuh nafsunya nang hendak bamabuk-mabuk tuh kalau kau diajan-ajan ini nih timbai ke banyu aja si hataminya pengaruh itu saya hilang. Bermula keadaan azan dan qamat itu dituntut ia pada syarak sabit ia dengan ijma' sekalian ulama, dan hanya saja khilaf pada bahwasanya keduanya itu adakah sunnah atau fardu kifayah. Nah hilafnya nih di sini nih, sunnahkah azan itu atau fardu kifayah kah? Maka nang asah nang sahihnya daripada keduanya bahwasanya ia sunnah kifayah. Nah ini nang sahihnya, bukan fardu kifayah, nang sahihnya sunnah kifayah pada hak jamaah. Maka hasil sunnah dengan fi'il setengah mereka itu dan sunnah ain pada hak munfarid. Artinya sunnah ainnya kan ada fardu ain, ada sunnah ain. Amun sunnah ain itu sunnah lawan diri individunya, perorangan. Nah ketika inya munfarid seorangananan. Tapi bila hak kampung ngarannya sunnah kifayah.
Misalnya di kampung kita ini langgar 1, 2, 3, di masjid ada, nah 4 misalnya langgar di kampung kita nih, masjid 1. Nah masjid kada ajan tapi ada langgar di sekampungan ini nang ajan, yakfi sudah, cukup. Nah cukup sudah, artinya minim tuh di situ, memang kipayahkan. Jadi hasil sunnah dengan PL setengah mereka itu. Nah artinya dengan sebahagian orang itu memperbuatnya hasil sudah sunnah tadi. Nah kemudian dan sunnah ain pada hak munfarid dibandingnya, nah seperti memulai memberi salam. Nah itu bandingnya tuh nang kayak orang memberi salam. Nah memberi salam, oh tamu orang banyak, saya mau ucap assalamualaikum. Kita nih misalnya datangan ke tempat lain atau ke kumpulan kaum muslimin yang lain, lalu saya aja nang mau ucap assalamualaikum, nang lainnya menggiring aja di belakang. Nah ini ngarannya nang kaya salam juga tadi. Nah mau ucap salam. Dan jikalau azan seorang pada satu pihak, bang seseorang pada satu pihak daripada negeri yang besar, ini misalnya negeri Nanggana, nah ada nang azan, nah hasillah sunnah bagi segala mereka nang di dalam pihak itu, tiada bagi nang lainnya. Bermula dhabit pada nang demikian itu, bahwa adalah azan dan iqamat itu dengan sekira-kira mendengarkan dia sekalian mereka nang di dalam negeri. Nah jika manyang haja mereka itu, tetapi ujar sidin tak dapat tiada mahasilakan sunnah dengan nisbah bagi sekalian mereka, nah mereka nang di dalam negeri daripada nyata syiar. Maka diketahui daripada nang demikian itu bahwasanya tiada menafikan akan dia barang nang lagi akan datang daripada bahwasanya azan karena berjamaah memadai akan dia mendengar seorang daripada mereka itu akan dia, karena bahwasanya ia dengan manilik bagi membayar asal sunnah azan. Dan ini dengan menilik napa membayar sunnah azan daripada sekalian mereka nang di dalam negeri. Bermula bang azan dan qamat itu hanya saja disunatkan keduanya bagi sembahyang fardu nang 5 waktu jua. Kali lagi, azan dan qamat itu, nah azan dan qamat nih ini disunatkan keduanya bagi sembahyang fardu nang 5 nih. Nah tiada bagi sembahyang fardu nazar dan tiada bagi sembahyang jenazah, sembahyang kipayah. Nah sembahyang jenazah tuh nah kada dianjurakan azan dan qamat, dan tiada pula bagi sembahyang sunat. Nah jadi sembahyang jenazah kada dianjurakan ba'ajan qamat, sembahyang nazar kada dianjurakan, lah kada dianjurakan ajan qamat juga. Nah dan sembahyang sunnah kada dianjurakan juga ajan lawan qamat. Dan jikalau dituntut mengerjakan dia dengan berjamaah sekalipun, maka tiada disunatkan keduanya bagi nang 3 itu, hanya dimakruhkan keduanya baginya
karena ketiadaan warid azan dan qamat padanya daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan daripada segala sahabatnya. Nah itu adalah. Adapun iqamat maka disunatkan ia bagi tiap-tiap sembahyang fardu atas itlaq, sama ada ia tunai atau qadha. Subuh pas bangunnya jam 7:30, berarti ini liwat ngarannya sudah waktu subuh. Bangun si den, mbah bangun baudo bisikat gigi baudo. Nah karena si den kada bahadas besar kada mandi si den, langsung aja si den baudo aja nah istinja lah, istinja baudo langsung aja si den. Nah ambil tapih ambil baju kopiah urak sajadah. Kalau pang mengopi dahulu, membaca HP dulu, bakal dada nang kakak ini bompan ayam, mairit sapi dulu, kada boleh berdosa terus nih mun babinian itu menjarang banyu dulu, mah berdosa aja tak, kada jadi pahala jarang banyu jadi dosa, apalagi memasak dulu aja, ini basuh baris dulu nah, menjajah dulu, mbah jajah aja buat kami jek, nyaman ya sementara sembahyang masak. Kada boleh nih gini. Allah Ta'ala nomor 1 dulu. Nah jam 7:30 tabangun, imbah tabangun tadi napa pang? Nah qamat dahulu. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayyalas salah hayyalal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah hanya sholli fardu subhi rak'ataini qada'an lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Pahamlah? Jadi baik adaan atau qada'an. Nah sama ada ya dijamakkan atau kada dijamak. Ya ada kalau kita sembahyang menjamak toh. Nah jamak, jangan ada jamak takdim, ada jamak takhir. Nah sama ada ia pada laki-laki ataupun babinian. Lalakian enggak, babinian enggak. Bila ini anak sembahyang qamat. Nah atau khunsa, nah bincung ya juga. Anak sembahyang qamat, sama ada qamat perempuan atau qamatnya khunsa itu bagi seorang dirinya atau bagi segala nang saumpamanya. Nah bebinian tuh soranganan misalnya qamat juainya, nah seorang dirinya. Nah tiada bagi segala laki-laki munnya lalakiannya kadada nyetah. Nah amunnya ada lelakiannya bayi imam non laki-laki nang ya qamat ya imam ya tak ada bapak. Nah dan adapun bang azan maka hanya saja disunatkan ia pada laki-laki juga. Pahamlah? Jadi nang qamat itu adalah sembahyang babini yan, sembahyang lalakian pun dianjurkan juga qamat. Jadi lalakian anak sembahyang munfarid baik itu adaan ataupun qadaan disunat qamat, bakamat, jangan kada bakamat, karena sekali sembahyang bakamat itu sama dengan 50 kali sembahyang kada bakamat. Ini ilmu yang membedakan ini. Nah ada satu kaul mengatakan 25 kali, ada mengatakan 20 kali. Ilmu ini sembahyang isya kada bakamat 20 kali. Lalu ada raya sembahyang isya tapi kamat dahulunya hanya sembahyang isya, masih harat rayaan ini sembahyang isya sekali, apalagi ini sembahyangnya 20 kali makin ham. Jadi jangan dianggap enteng karena ini melipat gandakan nilai salat kita. Nah salat kita tuh bernilai banyak. Berlipat-lipat kalinya. Nah amun inya ajan itu sunat lawan laki-laki juga.
dan jika ada ia kanak-kanak atau ada ia munfarid sendirian atau mendengar ia akan azan orang lain sekalipun, maka tiada disunatkan azan pada perempuan atas itlak mutlak, sama ada ia bagi seorang dirinya atau bagi nang lainnya, sama ada ia pada tempat nang sunyi daripada laki-laki nang halat atau tiada. Itu kalau dijual lelakian ajen ha kada boleh jua, atau sunyi daripada laki-laki nang halat atau kada boleh jua, sama ada dia dengan perlahan-lahan atau dengan nyaring, kada boleh jua ajan. Nyaring kah kad maginnya lah, kada nyaring kah apalagi bebinian nih ajan kada boleh. Tetapi jika bang perempuan dengan perlahan bagi seorang dirinya atau bagi segala jamaah perempuan, niscaya haruslah ia dengan tiada makruh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini jamaahnya bebinian juga. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, kayak ini nih. Nah, niscaya haruslah ia dengan kada makruh, dan tiada jadilah azannya itu zikrullah lah. Dan jika bang azan dengan nyaring, maka yaitu makruh baginya. Jika tiada ia hadir laki-laki nang halat, dan haram ia atasnya jika ada hadir laki-laki nang halat, karena ditakuti daripadanya fitnah dengan mendengar suaranya, seperti menilik mukanya. Yalah, mendengar suaranya jadi fitnah lah, melihat muhanya pun. Dan hanya harus bagi perempuan bernyanyi serta ada laki-laki nang halat mendengarkan dia. Nah, harus sejalo, harus saja babinian tuh bernyanyi serta ada laki-laki nang halat mendengar dia, karena bahwasanya dimakruhkan baginya menyenghaja mendengar dia jika tiada takut akan fitnah sekalipun. Adapun bang, maka disunatkan menyengaja mendengar dia. Maka jikalau kita haruskan nang bagi perempuan, niscaya membawa awan inyata, membawa nang demikian itu kepada menyuruhakan laki-laki nang halat dengan menyenghaja mendengar suaranya, nang ditakuti daripadanya fitnah, maka yaitu tertegah. Dan lagi pula menilik pada orang nang azan, yang ketika ia azan itu sunnat, orang azan itu sunnah ditiring. Nah, maka jikalau kita haruskan nang baginya, niscaya membawa kepada menyuruh akan dia dengan menilik kepadanya, maka yaitu tertegah pula. Dan hanya saja harus bagi perempuan menyaringkan suaranya dengan talbiyah, karena tiap-tiap seorang masygul ia dengan talbiyah dirinya, dan lagi tiada disunatkan menyenghaja mendengar bagi talbiyah, dan tiada sunnah menilik pada nang mengucap talbiyah bersalahan dengan azan dan khunsa seperti perempuan pada sekalian nang tersebut itu. Nah, panjang lagi nah di sini ganalah. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan apa yang kita kaji di dalam kitab Sabilul Muhtadin ini, Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan ilmu yang manfaat dan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau
berkah Nabi engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi engkau Muhammad, berkah para wali-wali engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ridha ulun, minta ampun ulun, ampun maaf zahir batin naun pian barataan dunia dan akhirat. Doakan mudahan selamat barataan sampai kembali ke tanah air, kawa pulang bakumpul bajamaah di dalam kebaikan. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.